kaya ini nah. Ada sebenarnya rencananya handak maupahakan marumput. Kudatangi jua ka rumahnya. Baalasan pulang, ulun kada kawa jar. Banyak banar nang digawi. Hauran jar. Hauran apa kulihat ti? Menonton radio ha di muhara lawang. Padahal nah, jakanya hakun kuupahi sehektar tu 15 juta marumput. Nah, dasar kada hakun, kada bersyukur nang itu tuh. Kadanya saurangan pang disuruh marumput tu. Suruh jaku badua kah, baampat kah. Banyak banar alasan. Nang sakit lintuhut lah, kepala lah jar, anu, ngilu, parut lah pusing. Ah, ada-ada haja alasan. Apa itu? Kada ada sejarahnya aku mendangar parut tu pusing. Mana beritanya tu mendangar nang itu. Bila kada kena mencari di internet aja, jar orang tuh di aplikasi kilogram kah jar orang tuh. Nah, di situ kena kawa. Banyak tuh info-info nang bubuhan info pertanian tuh. Nah, atau kada di aplikasi Shopee jar. Nah, di situ infonya lengkap jar kudangar tuh. Tapi ujar jua pang nih. Belum tahu jua mun kada dicobai kena. Mun ujar-ujar nih ngalih jua. Ujar nih bisa jua bujur, bisa jua salah. Tapi itu banyak salahnya pang. Iya dah. Atau kena aku betakun ka kantor anu kena. Kantor Shopee-nya kena langsung. Ya. Ya, ya dah. A few moments later. Ikam tadi kenapa melingkahi unjun? Nyata kada dapat-dapat kita. Ikam pang, kenapa jadi tadi kada dapat-dapat? Maka, kenapa nah iwak saluang kaya pahanya? Nah, kada dapat-dapatnya tadi. Nyata ya, tadi bahancap-hancap handak maambil umpan. Astaga. Kada ingat jua bujuran. Nah, jauh tadi melingkai. Set. Lawan jua kita nah talinya pang. Keren banar. Aku ni pang waktu di dalam mimpi itu aku maunjun lawan datuku di tapi sungai. Nah, habis itu bakisah sidin nang tentang kaya itu. Aku kan waktu kecil itu gak paham dengan bahasa lingkah-lingkah. Lalu diberitahu sidin. Nah, bahwa melingkah itu nggak boleh. Cuman kalau kata nenek aku, itu boleh, jar sidin. Nah, kayak burung kah nih, apa nih? Nah, kayak burung tuh. Ah, suaranya tuh, tuh. Burung bagus banar. Itu hijau. Lain. Karamunting. Ah, karamunting. Lain tuh. Itu burung anggur. Ah, lain. Itu, iya, burung anggur. Sudah kubilang, sudah kubilang. Sudah kubilang, sudah kubilang. Aduh. Ai. Nah. Jangan-jangan hari-hari sanja nih. Merinding nah. Ah. Jangan-jangan ditagur datu nih. Ah, kalau caranya bulik aja sudah. Biar aja esok aja dah pulang dilanjutakan. A few moments later. Bah, bah, tarabang dah burungnya. Maka amang tadi bakamih. Pas banar. Duh ai. Jangan ditagur pulang aku lawan pedatuan. Ah, baik pinanya lah. Gasan diulah anu nih. Gasan beleladuman cikangnya nih. Nah, di padang rancah, padang banih itu banyak banar burung. Mun pakai senapang angin kan, larang harganya senapang. Nang tradisional aja ya kalo. Nah, ayo, ini kena. Nah, tak, kena, kena muha. Mantap dah. Sip. Duh. Tang mana? Pina manggah-manggah kaya itu bukah. Ulun tadi datang unjun di sana nah. Tiba-tiba pas ulun bakisahan tadi malihat ulun burung, burung durian. Pas ulun lihat ke atas. Nah, habis tu lo, nah ulun umpat bacarita lah lawan pian. Nah, ulun kan datang sana melihat burung datang atas. Pakai apa ikam tadi melempar? Tadi pas aku di padang lombok situ nah, ada nang melempar bahuku. Jangan-jangan bubuhan ikam saku nih. Ulun tadi melempar sana tuh pakai tanah. Bah, cocok banar jua, aku maka mengira datu sudah nang mahamput. Masalahnya di padang situ tuh pernah kejadian orang kesurupan. Nah, jar begulung-gulung, meranyau-ranyau bepander. Habis tuh padang tanaman sasayuran tuh digulinginya. Sian banar tuh begeganti. Nah, ya kalo, mengaku kada ikam? Ikam jua ini pelakunya bedua nih. Akhir kena behamput-hamput kaya itu. Gairnya tuh kalo pina kesurupan ikam. Nah, siapa nang menolongi di hutan sini? Maka rumah seberataan jauh berataan kita di sini. Dari nang paraknya. Lah, ingatakan lah. Amun nang kaya itu belajar. Jangan ketawa ikam. Ikam pang tadi anu yang Teringat. Kawa disuruh maupahi. Cut, cut.